Kemana badan dena bateka dun sana lai bangsa pulau oi karam dena dinyuakan tapaso tabahai mana di dado kota deulah bangsa hidup alum do badan macam iku oi karam den dinyokan Allah jale udana masalah batu duh den naita abadoso karam den dinyoaci
dekat Tuhan dan saya meminta rendahkan jiwa rasa